Сывататӑн пулсан сиен ан кӳр. Элӗкри Прокопьевсен медицина династине тытса пыракансем Гиппократӑн ҫак сӑмахӗсене 180 ҫул пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ шӑпах икӗ ӗмӗре ҫывхарать. Тӗлӗнмелле те, Инна Никонорова мӗн пӗчӗкрен больница шӑршине кӑмӑлланӑ. Медиксен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер больницӑна час-часах килсе ҫӳренӗ. Сыватакансен династийӗнче вӑл чи кӗҫӗнни. Мана ҫакӑнта шур халатлӑ ҫынсем вӗсем мӗнле тӑрӑшса ӗҫлени илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та эп хамӑн пурнӑҫа ҫак профессипе ҫыхӑнтарма шутланӑ мӗн пӗчӗкренех. Шкула кайсан ман ҫак тӗллев ҫирӗпленнӗ кӑна. Амӑшӗпе унӑн икӗ аппӑшӗнчен, хӑйӗн пӗртӑван аппӑшӗнчен Татьянӑран тӗслӗх илсе Инна тухтӑра вӗренсе тухнӑ. Халӗ вӑл Элӗкре тата ҫывӑхри 11 ял ҫыннисене йышӑнать. Терапевтсӑр пуҫне дерматовенеролог пулса та тӑрӑшать. Унӑн аппӑшӗ Татьяна та ҫак больницӑрах ӗҫлет. Эпӗ хам пӗчӗклех куҫлӑх тӑхӑннӑ май ман ҫынсене сывӑ куҫлӑ тӑвас килетчӗ. Ҫавӑнпа эп ҫав профессие суйласа офтальмолог кайнӑ майӗпе Элӗке килме шутларӑм. Тӑван ял, тӑван районах. Тӑван район мана ялан килӗшет. Хӑвӑн район ҫыннисене те тӑван вырӑнне хурса ӗҫлеп хӑш чухне. Татьянӑпа Инна амӑшӗ Людмила Васильевна тивӗҫлӗ канура. Вӑл хирурги уйрӑмӗнчи медсестра пулнӑ. Унӑн икӗ аппӑшӗ Галина тата Елизавета та халӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Тинех пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреме вӑхӑт ҫителӗклӗ. Апла пулин те кашни тӗл пулмассерен кирек мӗн пирки калаҫу пуҫлансан та медицина патне ҫаврӑнса ҫитет вӑл. Галина Васильевна анестезиологи тата хирурги уйрӑмӗн аслӑ сестри пулса тӑрӑшнӑ. Унта та, кунта та ҫын пек ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Каҫхине операцисем вӑхӑтне чӗнсе илнӗ мана ҫын пек. 100 каҫсем питӗ нумай пулнӑ. Ачасене операцисем тунӑ. Вӗсен ҫывӑрттармалла пулнӑ. Вот ҫавӑн пек ӗҫ пулнӑ. Эп хамӑн ӗҫе юратса ӗҫлеттӗмччӗ. Все равно вот ывӑннӑ-и эп, йывӑр пулнӑ-и, ун чухне ҫамрӑк пулнӑ. Пӗр вӑй-хала шеллемесӗр чӑнах та ҫын пек тӑрӑшса ӗҫленӗ медицина системинче. Елизавета Васильевна санитарипе эпидемиологи станцийӗнче медсестра пулнӑ. Династи пуҫарса яраканӗ вӗсен амӑшӗ Александра Михайловна Прокопьева пулнӑ. Вӑлах Элӗк районӗнчи Этменре санитаркӑра тӑрӑшнӑскер хӗрӗсемпе мӑнукӗсене ҫынсене профессие юратма вӗрентсе хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.